Ya Rab te hîşt ya Rab em pesnê navê te bidin li her derkê ne bes li dêrê ya Rab her cîkî ya Rab em lê hene ku em pesnê navê te bidin. Ey Xudan em bin miqyadê te yê pîroz de bin her tiştekî dikê me re hewl dê ez û xwek birokê min her kesekî li me sêl dikê em ji hevde bielmin wek şûrê te wek peyvê te yê pîroz ber me dielmînê. Te spas dikin çikî tu bavik e, hey Xudan tu mamoste ye, hey Xudan tu serek e li ser heyatî me. Bi navê Bav û Law Ruhê Pîroz Xwedayek nirmêkim. Amîn. Kerem kirûnin. Silav bê bî kilek xwe de pê terhîb ke. Bê ehla û sehlen hêro rihlak ecer e. Amîn, amîn, amîn. Hallelujah. Amîn. Wek me got hûra em kê deyn kin? Amîn. Em kê ser sifir Yunan deyn kin. Sifir Yunan berî got kê sifir yozmîşt kir. Sifir Yunan di ayet yek do di sahê yekê de em dibînin katib hew sifir Yunan e. Tarîxê vê nivîskirin ew nivîskar kî ye, kesî vê ew kîtabê derxistî kî ye, kîjan salê ye, em dibînin min muerceh sifir Yunan e. Teqrîbîyen 785 sal heta 793 sal. Vê tarîx em dibînin çêbî vê hedesa. Yunan kî ye? Wek hûn dîsa hûn di ayetê yekê de dibînin, dibêje, Wesara qewlur Reb îla Yunan bin Emetay qailen. Yunan lawê Emetay ye. Manesê navî Yunan jî qumrî ye. Yanî remzê gênde aştî ye. Tamam? Manesê navî bavkî gênde sadiq e ew heq e. Emetay bi mane şûrê doxrê dike, tiştî doxrê dike, hev manesê navî gêndî ye. Ji ku derê ne? Cet Hafir, Beldet Celîl, konin vê bibînin li kîjan yolî dikeve û konin sekin em kê ser re herin li dew nehe Yeşû dew nehe ya dew sisê xeber dide vê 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 mentiqê lê li ku derê ye? Li Celîlê teb'd an Celîl elezî kane fîha Rab Yesu'l Mesîh xemis kîlometrat 5 kîlometr ji derê dûr e. Em kê ser sifir Yunan deyn kin. Sifir Yunan cogê tenê di peymanê kevin do hot xiyon. Kincoq dikonê vê tiştî bibînê. Milûk di du, dew çor, ayet 25. Dikonê vi derê bibînê nubuetê Yunan. Û li vi derê xiyon dike Yunan ê wehîd ê tenê derket ji ku derê? Ji Ehdil Qedîm, ji Ehdil Qedîm derket har dervî hudûdê Îsraîl ji kê? Ji Yahûdî yo. Hewa wê nebiya tenê bî derket ji wi derê lenî xêre nubûa heye. Tamam? Vê tişta kîncax çêbî Yunan diîşî di hukmê Yerbeam es-Sanî melik li Îsraîl welezî kane meliken tis'a û eşrîne amen. Vê melika jî 20 neha sala li wi derê bî kîncax salê salê 735 heta 792 teqrîbîyen qeblel mîlad. Yunanê nebî piştî kê bî? Piştî Îlîya û Elîşa piştî wana hat û nûbuetê gênde xeber dide wek di milûk de noke me got di milûk de nûbua hatî teqrîben 760 sal qeblel mîlad. Xêr em va tarîxa hewl didin. Ew xêr e em dikevin telîmîyen ekter. Rastî ez dixwazim tişt ter hewl didim. Xok biro kêm in. Her kesekî li vir û kesî me şil dike. Em ke Kurd, em dibên em dîrokê vo hatine girêdan. Bi tarîxê vo. Em kesek tarîxê hez dikin. Xêr e, em dibînin em ji tarîxê vo nîziktir in, em heqîqetê de dixwazin zanibin. Ne we? Wê manê em pir dibînin pir eşxas in, pirs dikin, dixwazin zanibin çi heye, hez dikin. Bes ser û gotinê min ji te re, Sifir Yunan di tişt ber me dielmînê. Ew kitabê pîroz. Wek silsile me şîne tişt ber me dielmînê, em ne bes torîxî yen zonin heqîqetê lê em tiştî pîrozbîn zonin. Fa wê manê vê tişta tu nikonê li dero bibînê û ne dikonê li alemê bibînê. Tê li ku derê vê tiştî bibînê? Di kitabê pîroz de. Tarîx û pîrozbîn ê di ku de kom bin? Kitabê pîroz de, di Kitab-ı Muqeddes de. Û hev tişt heqîqet e dêle em her yek însan fehm kin heqîqetê xwe ew em kê xwe li ku bibînin û heta kurmanc em kê xwe li ku derê bibînin. Emîn? Emîn. Sifir Yunan deyn dike fetrok zemenî pir çûçik. Teqrîben ew çor sahin lakin ne hoqo dirêj e. Çor sahin fetrok zemenî xêr e pir çûçik e. Yanî ne bê no sol ke no no fetrê gênde çê rû tenê bîn lakin ehdesê di ê çi ishahê do ji çê rûyî me'kintir e. Xwedê çi ber me dielmînê di xîlalê sahê Yunan do ehdesên çê bîn, sîraatên çê bîn, tiştên çê bîn hîşt ders bê ne ji Yunan tenê ro no Lakin her kesekî sifir Yunan bixwîne û her kesekî ser sifir Yunan zanibe. Amîn. Haleluya. Tiştî muhimtir jî di sifir Yunan de em ne bes em kê sifir Yunan bibînin no. Lakin rumûzin hene, rumûzin hene deyn dike ser Îsa Mesîh. Îmkîn tu noko weştî em sifir Yunan bixwînin, tu bê ko ko Mesîh û ko Yunan. Bes lakîn rumûzin hene xêr e tekîd dike, îşaret seh lê dixîne, ino vê tişto bî, maneya mero jê bielmê, mero manê zonibê hedes êkê çû warê gewrandin li me de li îyam wele nûbua cî ser vê tiştî em bielmin. Emîn. Emîn. Hallelujah. Sahê yekê do. Em dibînin di ayetê yekê de ger firiqî mîde konê mar horikê ayet derxînê di ayet yek de dibêje Wesara qewli Reb îla Yunan bin Emetayî qaîlen Qum ezheb îla Nînewa el-medîne el-azîme we nada Reb aleyha li'ennehu qed se'ada şerruhum emamî. Gotinê Yunan, gotinê Xwedê bi Yunan ro no herê Nînewa. Herê Nînewa wek em dixwînin dibêje orto şerî gîndiyo, orto tiştî hew dikin bilind bî. Fe Xwedê bi Yunan ro dibêje çi? Dibê ro bi here gîndiyo ro deyn ke. Em êno ku sekin ê kê çi bi gîndiyo ro bê. Lê bes berî em herin û derê Yunan wek me gotî destpêkê do Yehûdî bî. Ro dibe ayet sê dibêje çi? Feqame Yunan liyehrebe ila Terşîş min wechir Reb. Fenezele ila Yafa ve wecede sefîne zahibe ila Terşîş fedefe'a ecreteha ve nezele fîha liyezhebe ma'hum ila Terşîş min wecih Reb. Min wecih Reb. Piştî Xwedê bîna ro deyn dike Yunan ro dibe çi dike direve. Nore tiştî Xwedê vir dike çi dike rêkê xwe digewrîne direve. Xwedê vir dibe hono hono here terşî here Nînewa lê Yunan bil'eks direve ku derê Terşîş. Ciyê Xwedê xwestî Yunan here widerkê hewno kî ne? Aşûrî ne. Împaratorot Laşûr Nînewa bojorek pir mezin bî. Yonê alem giştik di wira derbos dibî. Diçûyîn xerb. Yanê bojorek orta gî tê re derbos dibîn. Ji tîcaretê, ji her tiştî. Yanê em bên meselen bojorê tewrî mezin di alemê de çûwa wankî yanê wir derê de av heye tê re derin. Yanê hew memer e, me'ber e Nînewa. Di wir derkê de Yunan direvê naxwaze here û derê xêr e lenî edawê mobînê gîndiyo û kêva heye Yahûdiyo vo. Yunanê hîn dilî xwe de ro kirî hiqid ro kirî naxwaze here. Bes li vi derê binirin, kî bigihîn re dibe here? Xwedê vir dibe here. Bes Yunan çi dike? Direve. Texeyil kin Xwedê vê re dibe. Robi here milet ketî şer. Miletî bi alemê derê. Miletî dûr ketî û tu jî çi dike? Tu direvê, xêr e lenî hên hiqid zikî te de heye. Hên hiqid zikî te de heye tu naxwaze here wê rîsalê bi milet gînê. Em temam bikin Yunan darê. Yunan darê Terşîş û Terşîş li ku derê ye? Manê hûn zanibin Terşîş li xerb e yanî cenûb dikeve. Haliyen nakil ku derê li Spanya ye. Wek hûn dibînin û kanin bixwînin ser. Û Aşûr jî ku derê ye? Aşûr, Nînewa, Şebî Aşûr. Hewe jî nako mentiqê haliyen Iraqê ye. Manê hûn zanibin. Felve derê Yunan dilî xwe ragirtî naxwaze herê gîndiya re bê şûrê Xwedê pê gîne no Xwedê dawê şandî manê milet vegerê lê nîna Yunan çi dike naxwaze herê nînawa lekên darê direvê. Mêrek sefîne û xwe dibîne sedikin li behara î darin pero didê icretê didê gîndiyo wek em dixwînin di ayet 5 de dibê فخاف الملاحون وصرخوا كل واحدة إلههم وطرحوا الأمتعة التي في السفينة إلى البحر ليخففوا عنهم وأما يونان فكان قد نزل إلى جوف السفينة واضطجع ونام نوما ثقيلا. Di derê de hedesek dî çêbî. Yunan piştî ket sefînê, mêrikî direve Terşîş, çi çêdibe? Asîfe çêdibe. Li vir hono dibe û li vir ro dibe. Orta li Melehûn ew li behara kesnê di sefînê de ew dibin, ditirsin, nizanin çi çêdibe. Yanî kesekî mesela awê dike texeyl dike li li beriyê ew li hirşe seke dor şipilpaniyê dare û tê û êkê bikeve nizanê çi çêdibe. Xêr e em dibînin hedesek din çêdibe. Em bixwînin temam dike dibêje فجاء إليه رئيس النواتي وقال له ما مالك نائما قم أصرخ إلى إلهك عسى أن يفتكر الإله فينا فلا نهلك وقال بعضهم لبعض هلما نلتقي قرعا لنعرف السبب من هذا البلية فألقوا القرعة فوقعت القرعة على يونان. سراف Dibêje hew sakirin kî sebebê vê belê ye? Yekê zorê min kî ye? Radibin qil'a çav dikin darê ser Yunan. Taban hevno hevnit kesî di wir de hew wextê dibê bon xwediyê xwe dikin, hew ne bon xwediyê ê heqîqî dikin. No, elîhetin hene, hê timsalên hene bonê dikinê û tiştin hene ebûdet xerîbê ew îbadê xerîbê weseniyê bon gindi dikin. Fe bon vê tiştî dikin. Muhim qir'a çav dikin, ser dikin darê ser kê? Darê ser Yunan. Mana tu kî sebebe? Yunan sebebe. Ro dibin mêrko çi dikin? فقالوا له أخبرنا بسبب من هذه المصيبة علينا ما هو عملك ومن أين أتيت ما هي أرضك ومن أي شعب أنت فقال لهم أنا عبراني وأنا خائف من الرب إله السماء الذي صنع البحر والبر. Li vê derê nuqteyek pir muhim heye. Wextê wê wê mihara ew wê wê kesne divê ro wextê ji Yunan pirs dikin dibê ez ji Xwedê tirsî me. Ez ji Xwedê tirsî me yanî xêr e wî zanî çi kirî hewno nizanin. Wî zanî çi kirî ji Xwedê direvê û Xwedê qezik xwe heye. Xwedê qezik xwe heye. Dibêje vê sebeb ez im e. Hew sebeb e. Wextê hewno jê pirs dikin û Yunan seke Xwedê Yunan di xîlalê asyanê, asyan bi mana eno temerrud ê Yunan, temam, bi sebeb temerrudê Yunan kî îman dikin? Melehûn. Xêrê çû zanin îman kirine lê îman nekirine. Ger em bixwînin temam dike dibe ayet deha فخافوا الرجال خوفا عظيما وقالوا له لماذا فعلت هذا فإن الرجل هارب إنه هارب من وجه الرب لأنه أخبرهم فقالوا له. Ma nasna bika liyeskuna al-bahr anna li'ennehu al-bahr kana yezdad ittiraban feqal lehu xuzuni watrahuni fi al-bahr feyeskuna al-bahr ankum li'enneni alim inne bisebeb hazihi an-nawa al-azim aleykum. Dibê ez zanim vê tişta ez sebeb im. Min rokin û min çakin behrê. Hûn zanin? Bîmana bîmana heqîqî Yunan çi dixwaze li vê derê? Dixwaze bimire. Dixwaze bimire bes naxwaze herê nifûs xelas bin. Dixwaze gende çakin behrê ne mişkile ye. Adî cem gende mêrek mirî cem gende adî ye bes nerê miletî Xwedê jê xwestî herê xelas ke naxwaze herin. Üff. Xwedê bi te re deyn dike û tu ji Xwedê direvê û tu naxwazê herê wê eşxwestinê. Alemê ketine orta bi şerê gîndî mezin bîye naxwazê xelas bin. Radibin gîndê Yunan digirin û çadikin behrê. Yunan çadikin behrê taban berê Yunan çakin behrê Melehûn ew li behara hewl kirin ino gêndi çeh nekin. A fikra hewl kirin gêndi çeh nekin. Xêr e lenî tu bixwînê dibêje wano xwest herin ber yanî herin cîkî bisekinin manê eno ehsenî gêndi çeh dikin. Wa zonî? Yanî melehûn yanî seke jî ew Yunan tira ew dibîn. Got em ê gêndi xelos kin yanî ehsenî em çeh dikin behrê mêrik. Di sebebê wano de hewl kirin lakin Yunan no lewin kêm em çeh kin behrê. Eno xwezim herim. Robî pê girtin sekin terma qerorê gîndiye pê girtin çakirin behrê lenî hewşkî pê herin. Di etê de û heftê de dibêje we ema Reb feada hûtan azîmen. Na qisîr av kin qisîr av kin. Heva berî di hîn wextê piştî gende çakirinê di etê de û heftê dibe em we ema Reb فعاد حوتا عظيما ليبتلع يونان فكان يونان في جوف الحوت ثلاثة أيام وثلاث ليالي. Berî hût werê Asîfe hêdî bî gitişnemo taban vê tiştî tu kanê bixwînê di sahîhekê de Asîfe hêdî bî gitiş hêdî bî bes lakin Xwedê kî şond? Hûtik mezin şond manê kê? Manê Yunan doqiltînê. Heva corê sisiyê Xwedê dixwaze yehtiwî Yunan dîsa wî nê. Nêlê. Konî Xwedê konî bîşta a fikra. Konî Yunan bîşto û konî eşqas hindir ro kirino. Bes dîsa ez bar bim wek destpêkê me gotî qesdik Xwedê heye, sîraetin çê dibin, ehdesên çê dibin, gerek tu zonibê vê tişto te dibê ku derê. Xwedê ro dibê piştî hût dişîne dibêje Yunan Di sê ro û sê şevo dê çi zikî hî da xew kir. Di sahê di diyê de em dibînin dibêje Fesala Yunan ila Rab el-Ilah min cewf el-hût. Eywa. Yunanê me eno ku nimê dike. Xêrê nimê dike. Mêrek sê ro der in, ne konê bimrê û ne tişt dibinin. Wa fikra ilmiyen ez ketim dîraset min dît min xwest vîdeo bes min bîr kir seraha. Sê ro însan nikone zikî xwe do biîşê. Esîtin hene kesî li vir xwendî kone vê tişt zanibê. Esît heye zikî hût do heywên do vê tişt dihelînê. Dihelînê. Ulema derketin keskî tuxtirî tuxtirkî kincê xwe wesif xwe kir xwe çeh kir behrê û manê hût gende do qiltînê. Si sonî tehmûl nekir. Si sonî. Derket hûdê gende şikiyê, ningî gende şikiye, destî gende şikiye. Hûn karin bibînin ser YouTube. Tehmûl nekir. Di vir de zanibe xetê Xwedê heye. Xetê Xwedê heye nexwest Yunan bimire û hût mezin ketê çi zikî hût vir de bifikire Yunan dê çi zikî hût de çi dixwê, çi vedixê, çû dike û mêrik nemir di wir de. Dibêje noko wextê Yunan hat Yunan nimê dike. Yunan çi nimê dike? Ayetê di duyê de dikanê bixwîne. Sahê di duyê de ayet di du. Weqal Da'awt min dîqî er-Reb festecabenî, saraxt min cewfil hawiye fesema'te sewtî. Yunan vi derê rixmî kibriyayê gênde ji Xwedê ravî ye. Ruxmî nexwest herê vê tişt bike bes Xwedê fehmî dike û bonê dike û dîso nimê dike. Ayetê sê dibê leneke terahtenî fîl umq fî qelbil behr fe ahata bî nehr cüste fewqî cemî teyaratuke ve lecacuke fe qult qed teret min emam eynike welakinnî eûdu anzar îlâ heykel qudsike. Xwedê pîroz e. Xwedê konî bigota Yûnan dîsa ez bara bêm ne gerek e. Bes Xwedê qesdik xwe heye em ê ku hîn zanibin hîn qesdî xwe ser çi ye. Em herin ayetê dihê Ve emar Reb Ve emara Reb el-hût feqefeze Yûnan îlel bir. Piştî piştî Yunan nimê dike, ro dibe Xwedê çi dike? Emir dike hût Yunan bigire û çekê ber. Taban kijon berrî? Dikonê vê tiştî jî bibîne di sahî sisiyê de Summa sara qewle Reb îla Yunan saniyan qailan qum ezheb îla Nînewa el-medîne el-azîme we nadî Leha el-munadat elletî ena ukellimuke biha. Dîsa Xwedê ver deyn dike nokno, bes noko ehdas xeyrî, xêr e. Merî me muxamera dît, merî me mirin dît û merî me tiştên dîtin orta ser taqetê gêndira. Lakîn noko dîsa Xwedê fehmî gêndi dike. Em sergê noko yekê çû ehdeso bigewre. Dîsa Xwedê dibê carek din vê re dibê robe here Nînewe. Em temam bikin dibêje feqale feqame Yunan we zehebe île Nînewa bihesbi qewle Reb emme Nînewa fekanet medîne azîme lillah mesirre selasete eyyam febteda Yunan yedxul îlel medîne musîre yewmen wahiden we nade we qale ba'de erb'îne yewmen tenqelib Nînewa ba'de erb'îne yewmen tenqelib Nînewa pênc roj. Ba'de erb'îne yewmen tenqelib Nînewa. Di pênc şoro tenê ro em temam bikin dibêje milet giştikî fe amene ehl Nînewa ayetê pêncê de we nadu bi sewm we lebisu mesmuhan min kibriyaihim ila sigarihim we belagha al-amr melik Nînewa feqame min kursîh Ve xeli'a ridai anhu ve tegatta bi memseh ve calis ala er-remad. Dibêje heta Melîkî gîndiyo orta wî jî rîdayê xwe ça kir. Welyeqtad di ayet di ayet heşt de dibê welyeqtad bi memsuhen nas wel-beahim wel-behaim ve yesrexû ila Allah bi şidde ve yerce'u kul wahid Min tarîqîhi redî'e we an ez-zulm elezî fî eyedîhim. Le'allallah ye'ûd we yendem we yerce an hemû xezebîhî fela nehlek. Dibêje orto giştik vegerîn. Orto heta miletî Nînewa vegerîn xêre di xîlalê Yunan re dengkirinê bom kirî no vegerin Xwedê no wek me gotî di pênc şûro de no gerek ku vegerin tev Xwedê. Dibêje di xîlalê wê pênc şûran de miletî nîna we giştik, milet mutî bî, milet do ket, do ket îmon kirin. Yanî do ket îmon kirin. Yanî wekî dibên tewadau heta ku îmon kin. Di ayet dehe do di sihê sisiyê do dibê felemma raa Allah a'malehum innehum recau an tarîqihim er-redîe nedima Allah Ala şer elezî tekelleme en yesna bihim felem yesnahu. Vê derê dîsa yê çê Yunan dikelê. A fikra bi ê Yunan bo in Xwedê wankî bikiro. Dixwest gihên de bimirin. Dixwest nîna we gî bi ser binî hev herê. Çoqê we neket û gî bi ser zikî hev herin. Yama yama encad. Ya me bi kum me bîstî û ya me em dibînin. Em le'ne li filênî filonî tînin û û hono dikin û hîn hiqid heye. Hîn hiqid heye. Zanin ez seraha nexwazim ez pir di tefasîlo kevim bes ez kanim vê tişt tetbîq kim nemûze ser heyatê xwe. Rokê ro el cikî bîm ez jî li qehwe rûniştime ez tehdîr dikim manî ferîqê mîdya li Starbucks. Fa min dît ferîqek hot. Min dît ferîqek hot min dît bi çi deyn dikin? Bi tirkî deyn dikin. Û min jî nefse vê kitabî xwe yê pîroz min kirî dest xwe. Ez jî ser çi deyn dikim? Ser qiyadetillah lil mu'minekî Xwedê me re çû qiyade dike. Wê eşxastinê min dî min dî hatin ji otelê hember findoq ew do ketin ji findoq do ketin hatin nigênde. Tirkelî deyn dikim ferîq tirkelî ye. Ez gîndiyo dinirim. Dê çi min do ewel car ez seraha kes tirkî dibînim û xêr ê em kurmanc em birîn bîne newe? Em birîn bîne ji vê tişt. Ez gêndi dibînim min got xêr e qesdî Xwedê çi ye di vir do? Ez kesekî mu'min im û ez şorê Xwedê dixwînim. Ez ke însan dê çi min do hîn birîn heye. Xêr e. Îbadê çêbî der ez yanî hên hên ez difikirîm ger ez gor fikrê belê bim gor xelfiyê min ê berê berî ku ez îman kim êzdî vê nazirê min dinirî. Yo hono yo hono. Yo tê ho bike te te li min wekir ez jî bi te we bikim. Bil muqabil sek hîn çi heye? Hîn birîn heye. Birîn heye birîn. Hîn birîn heye bes nikone em ber Xwedê bisekine. Min texeyul dikim vê tişt nefsî vê mewqîf min re çêbî. Bes nizanê min anî bîrê xwe qesdî Xwedê dixwaze berim bielmînê. Min li wincikê kom kirin û paşê şikur ji Xwedê re paşê kesek o ceme kenîseyên li rûnê merkez bî hew jî tirke li bî û şadê heyatî xwe do hev birîne. Hûn zanin seke hîn em neketine bi dero hevû hîn heleqeyekê ye wextê em dibînin di heyatî me de em ke kurmoc. Wê manê pir muhim e wextê tu şorê xwe dê zanê tu xwe fehes kê. Ez ser xwe deykim. Min xwe fehes kir. Bes hîn meşairê me re hê heye. Tê sek hîn hîn ê çi me re de yo kesekî tu birîn kirî, kesekî yek ji malbetê te kuştibê, aîletê te kuştibê, hîn hiqd heye. Nefs vê hiqdo yê çi zikî Yunan de hebî. Naxwaze, dixwaze ser binî hevde herin. Hûn texeyul dikin vê tişt? Lo xwedî bi ter dibê here, miletî derê, dimirê. No, no. Ez heme şiya xayetê xwe tehqîq kim. Çûne bilo bişawtin. Yunanî kêf dike, xwedêkê belokî wînî serî gende bila nerim. Bila ez bimirim manê gî bi ser binî hev herin. Lo ev çi ti tefkîr e? Lo ku dawê te? Lo xwedê tu şondî û ev fikra nubuetê Yunan ji wê omamna re yo. Hedef hedefê xwedê ji Yunan re wê omama xelos bê. Merî mena dixwazê hew herin û ne dixwazê hew herê, dixwazê hewa bimirin û hew hewa here or bi wan kevê gî bişewtin ser binî hev herin û hew jî herê bimirê di behrê de xêre manê wela hênik bî mizikî min hênik bî. Le'ema. Lel'emanê lel'emanê. Em bifikirin enced em ke bawermend kes xizmet dikin yan jî kesî ni îman kirî bi Îsa Mesîh e. Yan jî te ni ser Îsa Mesîh bîstî. Çi dizikî te daye? Xêr ez vê tişt we dibim. Lenî ez têr derbos bîm. Ez vê tişt we re hewl didim tiştê derbos bîm. Ez ne tiştekî hewl didim bes ino kitabî pîroz hewl dê. No, min îxtîbar kirî. Wê manê ez vê tişta re hewl didim. Encet gelek em xwe fehes kinê hebe. Pir ji me re muhim e em ke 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 kesnin me îman kirîn Îsa Mesîh em xwe fehes kin. Heta li wê kesî ki tu birîn kirî. Li lemanê hege ekê ser heyatî xwe bifikirim ez pir birîn bûm. Piştî min îman kir ji eşxwesid ji malbetid me do ê lenî tu kesekî Êzdiyê te te hono kirî ew dibînin te selîb rakirî nezir rakirin hi vê selîbî tekê te xelas kê hi xwe pê dibîne hevû ne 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 îbadetê ji tebî dikim selîb ra dikim ez îbadetê ji xwedî xwe re dikim ê kesî hîşt ez çê bibim jê birîn ê hêj kesî ez bifikirim ser birokî xwe ino ez jê hez dikim hîşt ez bifikirim ser birokî xwe ino hew kesek ne rind e hîşt ez gunê wî bisitirînim hîşt ez êşekê wî bisitirînim ne hîşt ez hîn hiqdî xwe re lokim here ser tu binî te tu bişewtê. Dîsan vegerin Dîsan vegerin vê dişûrno. Kesekî çi xwe tu birîn kir. Wînê bîrê xwe, wînê bîrê xwe qesd dikî Xwedê heye di xîlalê vê birîn re. Birokekî me mir hewl da got bira hevalkî min ew jî noka li Hollandayê. Got ekê çû ji apî xwe re av kim ew vê êşe kîştî û wê îman kir efikra. Got got di her derem kînîse ez kê nimêkim qesîs deyn dike êsekê illa me şorê avkirînî wînê meselê. Lo exê mînê meselê wê sek ê nimêkê dîsa wînê meselê. Got ekê çû ji apî xwe re av kim xwe bavkî min kenî û bavkî min bin serî genda jelta ket. Û mumkin birînin ji vê çetintir hebin seraha. Bes bila encet we em wek wek Yunan nebin. Lenî xêr e, qesdî Xwedê ji te re heye. Ev pir muhim e. Emîn. Em temam bikin. Di sahê çarê de wek me got orta viderê merî me Yunan xêlibî dibêje ayet yek de dibê fexema zalik Yunan غماء شديدا فاغتاظ وصلى إلى الرب فقال له آه يا رب أليس هذا كلامي إذ كنت بعد في أرضي لذلك بادرت إلى الهروب إلى ترشيش لأني علمت إنك إله رؤوف ورحيم بطيء الغضب وكثير الرحمة وندم على الشر فالآن يا رب خذ نفسي يونان ديسو دخوزه بمره تخيل دكن قولن جي خيره خيره امنو كزوم خيره خذ نفسي لأن موتي خير من حياتي. Yunan dibêje ekê bi kijan çavî vegerim bajarî xwe. Lanî min di rêkê min ro vê mileto xelos bî. We zanî mesela çû fetilî. Piştî vê mileto xelos bî bi rêkê Yunan dibêje ez kê çû vegerim nav şebî xwe. Kijan çavî Temam zanin ew metelek he ew qamûsek he erd pê dimeşe ino yekî li te xist gerek tu heqî gênde bibe. Tu zanî? Kesekî malbatî te şer ve çêbî gerek birokî te yî mezin here serî gênde bişkîne. Yunan vir çi difikire no hewo yek ji Yehûdiya ye fe gerek here çi bike? Herê heqî xwe bibe. Herê heqî xwe bibe. Fe Yunan vê vê yekê difikire wextî serekê xwe dê gênde xelas dike Dîsa dixwaze bimire. Divê ya Reb nefsê min bibe. Em temam bikin dibêje ve xereca Yunan min Medîne ve celese şerqîl Medîne ve sana'a li nefsî hunake mizalla ve celese tehte fî zil heta yera maza yehdus fîl Medîne. Dibêje Yunan ji nawa dûr ket wekî em bên li Bêrûtê û Û kesek here ber behrê bibîne no Bêrût ço dibe, dûr keve no wekî çi ye dûr dikeve. Dibêje em dibînin darê dûr dikeve heta bibîne bajarkê ço bibe. Hele te belkî Xwedê cok din lêxîne. Dizikî min dîsa vehesîne hîn dî çi Yunan de vê tişt heye. Yunan darê li wi derê vedihesê li li zil ewk xwe çê dike zilik xwe çê dike dibê fe'ada Reb îlah el-yeqtîne fertefe'de fertefe'et fewqe Yunan litekûn zil ala re'sihi likey yuxelliseha min ğimah feferehe Yunan min ecl el-yeqtîne ferehan ezîmen dibêje Xwedê wek noko me dît kundir qere yeqtînê Dibê zilikî ji çi çêdike? Sersiyê, sersî saet xweş. Sersiyê jê ro çêdike manê çi be? Manê germ e, manê mêrek seke seke dilî Xwedê. Xwedê heta derê konî bê lê bişto bila her bişewtê. Ne milet xelos bî bila her bişewtê. Noku xwestî mirin xwestî bila her bişewtê. Li wî moyî. Ez konim kesik dibînim. Dîsa em dilî Xwedê di vir de dibînin. Dîsa em dilî Xwedê dibînin Xwedê çiqo Vê vê rêkê difikirê ser me. Vê tişta jî meşhedek ez dixwazim ez serokê ji we re dim ser qesîsî teksî. Qesîs no kê bikê. Qesîsek hebî Taban hewa winê no kuzan mesela çûwe dibêje rok yekê herê kinîsê îhtîfal heye. Îhtîfal heye yekê herê kinîsê siraf bikin. Êkê here kînîsê weke em bên li gundike gundike û hewe jî do ketî mefreqê. Mefreq jî li ku derê cî teksî mokine tên dî konike. Kol li wi derê kom dibin, kesî bi amr mezin kom dibin li wi derkê. Do tê wi derê mêrikê herê kînîsê. Ro dibê mêrik destî xwe ro dike teksî ro dike. Ro dibê yek disekine. Dibê dike here ku derê dibê filon cî. Nimekî yekî be here meselen Tarablus vê ro dibê ez kê herem Cibêl. Mêrik ne norê Tarablusa bes yekê here Cibêl mewqî şoş didê. Xêr e lenî meselen ku hûn cemaetek em kom bûne ez pîşê we bêm wele sibe do ez kê hem Cibêl. Bes ez herim şofêrê teksî ro bêm çi no ez kê hem Tarablus. Bi nefs vê meşhedo çêdibe. Ro dibê mêrik xwe ro lê dike dinê germ e lê dinê. Piştî darin dimeşe dimeşe dibê biro ez kê tişkî ji te re hewl didim. Taban şofêr kî ye qesîs e. Dibê ez kê tişkî ji te re hewl didim. Dibê çi? Dibê ciyê min ji te re hewl doyî ne duxirî ye. Çi yonê? Dibê ciyê ez kê hermê, ciyê ez kê hermê filon ciyê kinîsok heye hir û îhtîfal lê heye. Qesîs dilî xwe de dikenê. Got tu zanî tu tu kê re lîniştî? Got no. Got ev fikra ne taksî me. Heke tu mewqeyê xwe dixurî min re hewl dê. Got tu çû ne taksî ye? Got ez ne taksî me. Got te nimre dît, te lûnî moknî dît? Mêrek seh dike li hema rost e. Lo ez çû vî re lîniştem lo esas taksî ye. Întîbah nekir. Gulêne xwedê çû ehdas û dixeyrîne ha. Ro dibê merî me taksî lê dinê darê îhtîfalê. Taban hewa jê re hewl nade. Qesî jê re hewl nade ew kî ye. Wî mîrkî vê rolê dinê îxtîbarê xwe jê re hewl dide. Gulê ne ha. Îxtîbarê xwe jê re hewl dide dibê înan ke ez rokê li kinîsê bîm ê min dê qesîsî dibêje ger hûn destî xwe dînin ser nexweşo ê çê bibe. Ger îman dilî te de heye û tu îman dike vê tişt destî xwe dînê ser kesîkî ê çê bibe. Û dibê min wankî kir û ez çûm min destî xwe dîno ser serî dêkê xwe û dêkê min ji nexweşî dil çê bî û nizam çi û mêrek şobînê hewl dide. Ji qesîs re hewl dide. Mêrek kêf dike, qesîs kêf dike, no kesî ki wina bi şexef û dil. Dibê temam, piştî digîne mewqîê gendê cî îhtîfalê, dibê li vê derê dibê erê, mêrek dotê, qesîs jî di lefê darê parkîng disefê. Parkîng disefînê, qesîs dertê jûr, îçtîma dest pê dike, Kî dertê weaz dike? Nefs şofêr, nefs wê qesîs o. Seke Xwedê çû ehdes dixeyrîne. Hewa ne taksî ye. Lakîn pişê wî merî, pişê wî merî bî taksî. Robî qesîs di wê îçtîmaî de deyn dike û di xîlalê li weazê gêndiro texeyl kin ser çi deyn dike. Ser îxtîbarê wî şexsî. Hew şexso toliyê disadimê. Li toliyê rûniştî lavo îxtîbarê min e. Sadimî ye. Binerin gulênê gulênê gulê tiştekî çê bibe. Wextê qesîs xelas dike dibê ku em nimêkin. Di wê şevê de bi hezaro tên di xîlalê wê îxtîbarê re. Hezaro tên dotên bîşê Xwedê dotên bîşê Xwedê dibê ya Reb Milkî min çêke, dêkê min, bovkî min, heytî min. Eşxas bi hezaro tên, do tên pîşê man ber û dilî xwe ji Xwedê re vedikin. We'za xelos dibe, wê şexso tê û didê girî û didê girî. Qesîs pê digire, dibe ez ne şofêr bim. Lakin Xwedê vê hedesa xeyrand. Heta ez îxtîbarê te hewl dim bi şivê minetî. Bes gu sualek min li cem te heye. Binêrin ha, niqteyê miha min di vir de ye. Gu sualek min li cem te heye. Gu çi? Gu xêr e wextê ev taksî lê nîştim te mir got ev filon cî, ek herim filon cî. Te hewl nedo tu darê kinîsê û îhtîfalek mezin heye. Gu te wî kolî kum kirî te dî? Gu ê. Gu hewekê herê ki bê hev xweşî we. Hem merîkî ne rind e. Gu kolî din hewî cuxrê vedixê te dîye, gu ê, gu êkê here bofkî min ro bê loyî te kofir e. Gu hewî sisîyê domê dilîzê te dîye, gu ê, gu êkê here bê te dînî xwe manê çend pero qirşo firûtîye. Gu her yekê şûrikê ser min bê. Qesî gu yên te înkar kir. Got min înkar nekirî bes min îxtîbara xwe ji te re hewl da. Got na na yani te înkar kir bîşewan. Got min ev te dîsa bi te re dibê min înkar nekir. Rabê qesîs dive dive dîgernê dive diçe. Dibê pir muhim e bê tesîrê îxtîbarê te, tesîrê heyetî te. Tu ser wana nefikirî çi ser te difikirin. Bifikire lenî gerek tu gîndiya xelas kê ne gerek ser te çi difikirin. Mefikire. Mefikire ewa di ser te tu bîn merîkî nerind e, te xwe firotî û te hano kirî, te hano kirî, te hano kirî. Bifikire tesîrê îxtîbarê te ser gîndiya heye. Te dî bi hezara eşxas hatin li hember men berda ketin. Î dilî xwe çêbî, serî xwe çêbî, fikrê xwe çêbî. Xêr e? Tesîr heye. Enca di wê wê wextê de vê qissetê de di wê wextê de ber me dielmînê. Gerek em muesêr bin. Gerek em muesêr bin heta lew eşxasên mujtemaî te de hene çi ser te difikirin. Înan li vi derê ser dijminit xwe wankî difikirî. Ser dijminit xwe wankî difikirî. Ger tu qissetê Yunan vî ve muqarene kê pir muhim e. Tu rok vegerî bojorî te ye, li cî te ye. Hûn zanin ez dîsa ez nixwazim pir mewdû derêm bes vê tişta min îxtîbar kir. Berî fetrakê hedesek mir çêbî min kê Libnan bîşto û ez kê biçimo û û min dawî xwe hindo kirbî. Ev fikir ev bar hewl dim. Taban aîleyê min kinîseyê kesî min nêzik ji vê tişt zanê ez diçîm. Bes ez nedifikirîm ez kerim cîkî ku derê. Cîkî ez diçîm ez didemrîm. Ez kê bisêwim bajarek din. Erê bes Xwedê hedes xeyrand. Hîn cî te li vir heye. Hîn ez dixwazim te îstixdam bikim. Û dîsa eva dorê me gerek em nesekinin. Ne li vir û ne li ciyê em lê tê de. Emîn. Dibêje piştî Xwedê zil ji Yunan re çêkir, ro dibe ayet neha de dibêje feqala Allah li Yunan hel iqtazeyte bisawb min ecl al-yaqtina feqal iqtazeyt bisawb hatta al-mewt. Vi derê berî gê Xwedê çi dişîne? Kurmiko dişîne, dûd. Manê çi çi dixin? Çili dixwin. Poşînkê Poşînkê Xwedê çi derdixîne? Diger ev ayet hevdo bixwînin. Dibêje, Summa aada Allah dûde inda tulu'il fecr fil ghad fedaraba el yaqtîne feyibisat. Ve hedese inda tulu'il şems in Allah aada rîh şerqiyen harran fettarabat el şems ala re's Yunan fezebele fezubile fetaraha li nefsihi el mewt ve qale Mewitnî xeyre min heyatî. Dîsa mêrek mirinê dixwaze. Piştî Xwedê kurmik derxist, poşê yeqtînê derxist, çilî yeqtînê, wek me gotî, me dûyî dûrî kundir çi muhim e. Çili derxist, kurmik yên dixwarin, poşê Xwedê rû derxist, hişk bî. Xêr e eceb! Xwedê dixwaze ders ber Yunan bielmîne û ders ber kê bielmîne? Ber me bielmîne. Ez ewel yek zanin tiştiya ji vir dielimim ser rehmetê Xwedê. Tu çiqo didî te bi tişto bişewitê. Molê te ye, birokî te ye, çi ye û çi ye bes didî te wê Xwedêyî neşewitê, wê nifûsina neşewitin. Ne tiştekî bîşê Xwedê. Mumkîn pir carî dilî te bi tiştna şewitî, te got ê kê min xelas kê ew ê kê min ankî bike. Bes çi bî? Kî çû? Roj şevekê de. Wiya me, wiya me, wiya me, wiya me. Yunan birokî me direve bi xervo dihere. Wek kesekî bê here Ewropa. Rêkê Ewropa de dihere. Xêr e lenî cîkî pirî dûr e û naxwaze kes zanibe ew li wir çi dike. Maneyê ji Xwedê gende nebîne, direve û derê. Poşî ke em dixwînin, dibê feqale Reb ente şefeqte alel yeqtîne elletî lem tet'ab fîha wela rebeyteha elletî buniyet leyle kanet we bintu leyle kanet. Efela eşfiq Ana ala Nînawa el-Medîne el-Azîme elletî yuced fîha ekser min isnetey eşere rebwe. Min en-nas ellezîne lem ya'rifûne yemînehum min şîmalîhim ve behiyehum kesîra. Wow. Wow. Hûn dibînin dilî Xwedê? Xwedê dibê dilî te wê kundirî şewitî bi çilî kundira. Qere, nêxtîne. Dibê dilî min êkê bi wê re bi wetê milet neşewitê. Heve ya to pir seraha pir muesibê ji min re ser heyetî min şexsî hera qisatî Yunan dixwînim vê tiştek mulfet ji min re heye. Lekin di vê ayetê toliyê do Xwedê bi me fehmî me dike. Gerek em muesir bin li ciyê em lê, li bojoriyê em lê. Ew heta li tu vegerî, ew heta tu sêfirî. Ya me, ya me, a fikra her tişteke hewl didim ez ser xwe dibêm, ne ser kes dibêm. Û hûr û cizek wextê Xwedê çû tehdîd kir, a fikra min kê tiştek din weaz kiro xêr xêr silsile bî ew xêr sifir bî, lakin Xwedê hîşta ez sifir Yunan weaz kim, lenî ser min ditebqê seraha. Û pir muhim e wextê tu tişt bibînê ser heytî te. Ya me eşxasên çûn dawê xwe windo kirin. Bi nifûsa nev kirîn. Nehîşt milet çû îbadet dike. Ê min ê min bi nisbê ji min re ger ser ebsat mîsal ser rêkê social media. Ebsat mîsal çi xwe nokul vi derê û kesî mesel dike û her kesik çi xwe tişt te îxtîbar kirî di heytî xwe de. Ku ji min re hewldin teşkîr xeber dayî. Qisûrê av bikin, qisûrê av bikin. Ya em ditirsin. Ya em fedi dikin. Ya em newîrin. Ya em kê ser me bifikirê kê bibê çi. Ya em ew ba'dî vî umrî em kê bên orta em me îxtîbar kirî. Lo Xwedê Xwedê, Xwedê evo Xwedê ye. Xwedê tiştî tu xelos kirî. Nifûsê derin dişewtin. Xwedê wextê ber me dielmînê, dixêlelê çê rû da, konî gitişt xero bibo, konî gitişt biçiyo, konî gitişt bişewtiyo. Lakin binirin taa pir muhim e, yanî tu înan kê. Heta lew Xwedê êkê tiştna îstixdam kê di heyatî te ruhî de, ew heyatî te adî de teswîtek heye ji ruhî Xwedê re. Teswît tu kesekî wînê tu vê re bê hih îman ke. Were ji te re nimêkim. Tiştek hewl mede, tiştek hewl mede. Bes îxtîbarê xwe hewl dije re. Yunan dawê ji gindira bî û Xwedê şand bî. Rixmî hiqd, hiqd hîştî bî zanê. Vê hiqda yekî bîşta rebawet miletek were şewitandin. Wow. Miletek were şewitandin. Bin serî çi? Bin serî wala dilî min dilî xwe da rakirî. Qe netê û belo netê. Xwes bila were xwes bila netê. Xemo min e. Mêrikî direvê bi Ewropa da derê. Mêrikî direvê yolî Terşîş da û fikra min kî xerîteyê jî daxist. Terşîş pir dûr e. Xwedê ruhî tiro şand bi derê. Doqiltan jin dihonî Nînawa çakir gende. Sifir Yunan wextê Xwedê hewl dide liyunzil el medîne el şerîre fetûb dîsa wek me gotî vir dorê me ye. Ancak dorê me ye em em li bajorî xwe li cî em lê em vê tesîr biçînin. Tiştî ji min re mulfet ancak rehmetê Xwedê ji kê re? Ji gunehkara re. Wek em dixwînin di di Yunan sisê di du de fehmî me dike vê tişt. Paşê em dibînin Xwedê temam dike sefrê Yunan û xitim dike bi çi? Şefeqetê Xwedê, dilrehmbûnê Xwedê, hezkirinê Xwedê. Haleluya. Sifir lemhokê didê me a fikra, lemhokê didê me ser bajar dime. Wextê dîsa ebê me eskê eskê ser xwe bifikirim, ekîd ez ser milet gî difikirim, bes ewel kes a pê difikirim miletî ez jê hotime. Çiqo weseniyet hene. Çiqo weseniyet hene. Weseniyet çû yanê weseniyet? Ez kêvir ro sicada dikim, ez kêvir ro dikim kêvir moj dikim, ez ro dikim ovê nizam çi vedixim. Ez ez ser cî ez jê hotim ez deyn dikim. Hene derindin heva ez dîsa bar bêm tiştî ez ez jê elîmî me. Ez ser vira deyn dikim. Xêr avo kifir e avo nizam. Lo Xwedê tiştî tu çêkirî, tiştî tu meyizondî te do. Te tehî dikê tu miletî xwe xelos kê. Tu xelos bî. Milet vegerê Xwedê. Bifikir Nînewa li ku derê heye. Noka hûn kî bes di deqo bifikir di fikrê te do, Xwedê dînî bişê te. Ger molbetike, ger şiûbê te jê hotiye, ger bojorî tu lê, ger ku derê dibê. Elîhetin hene, milet jê re secde dike be'dî Xwedê. Be'dî Xwedê hûn texeyul dikin? Ji tişt re îbade dikin, ekterî me ji Xwedê re îbade dikin. Duano dixwînin, ekterî ji Xwedê re dua dikin. Rumûzo tînin, ekterî me rumûzê Xwedê û û tiştî Xwedê barin dibê. Waqi'eke, ev waqi'eke. Dîsa bê me ji miletî xwe êzî hez dikim. Birokit min in, xwekit min in. Bes dîsa ez wan re dibêm û ez tim dibêm. Ger îman nekin bi Xwedê, heta lew Xwedanê min bin, wê dilî Xwedê lê venogerê. Ev niqta pir muhim e em pê bifikirin. Yek, nifûs, ê di du, ciyem lê, ê sisê, Xwedê ki te çû istixdam kê. Ger tikê sifir Yunan teqsîm kê, tikonê honkî teqsîm kê, kesî yemîş dikin ew dixwazin niqatê yemîş kin. Li Risaliyê wel Isyan sahih yekê. Sahih didiyê Es-Sala wel Inqaz. Sahih siyê El-Kîraze wel Tewbe. Sahih çorê El-Gayz wel Teqwîm. Amîn. Û ger tikê ruhî pê bifikirê ke şexsiyen tu, dikonê bi vê yolî teqsîm ke Yunan yehrib min el-Reb, Yunan yusallî ila el-Reb, Yunan yetekellem an el-Reb, Yunan yeteellem min el-Reb. Sultanî Xwedê şiûba re giyar heye. Ne bes şe'bî Aşûrî re, şe'bî me Kirmoj re. Şe'bî tu nov tê de dîsa wek me dibên. Ereb bê, Kurd bê, kî dibê. Xwedê siltanî xwe ji wan re jî heye. Tu siltanî Xwedê dayî te. Tu bes vê tişt bifikire, wisa ku Xwedê ki te çû istixdam kê. Vê siltanî kuk çavik çûçik lê menar. Menar, çavik çûçik lê menar. Xwedê dikone te istixdam kê di rû şevikê de û ji miletekî re û şiûbekî re. Îradê Xwedê tim heye. Ji çi re? Ji afkirinê re û li tewbê û ricû ne bes Xwedê ser qeda e, no yekê bişewtîne, yekê xera bike, no. Ew deynûn e, no. Bileks. 99 bil mî hûn zanin rehmetê Xwedê ye. 99 bil mî rehmetê Xwedê ye. Wahid bil miyê tiştî em pê difikirin mumkîn tesîr dike li ser fikirê me, ser dilî me gerek to gerek to wa bike. Bes bîr meke 99 eye tişt hûn kê bikin li emanê ez vê tişt daqbîn ser heyatê xwe. Eye tişt min dikir min digot ya Reb heta lew çi qo tişt min de nerind heye lekîn ez bîr nakim 99 tişt te de rind hene. Yek ji wana tewbê ye, rehmet e, hezkirin e, avkirin e. Encet miletê me çiqo mihtac avkirinê ye. Her dilî kesekî vedike ya ji birok birîn bîye, ji dêk birîn bîye, birok birêk re deynokê û hev em tim ser vê mewzûa lê dikin. Xêr e, yanî vê tişta pir heye. Tesîrê vê tiştî pir e. Tesîrê vê tiştî pir e ya hebe. Û kî zirar dike? Te. Tu zirar dike. Û ecyalên ba'dî te werin zirur bi wan jî dibin. Hallelujah. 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 Amîn. Wek me got, Xwedayê me Xwedayê rehmetê me tê. Rehmê û Xwedê wela wela yek bilmiyê dixwaze îbadê çêbibe û xerakirin çêbibe. Lenî xêr e wek em dînan sisê Yunan sisê dehe de dixwîne bê felema ra emalehum innahum racia an turuqihim redîe nedim Allah ale şer elezî tekeleme en yesnaim yesnahu bihim felem yesnaha. Dîsa em bifikirin û Xwedê konê vegerê. Wextê tu bixwazê tu ji ber miletî xwe voro, tu ji ber şewbê tu tê roro tu lê vegerê. Ev nîqatina pir muhim in ger em pê bifikirin. Emîn ya hebe tiştî toliyê yimkî tu bê me remzê Mesîh tê de nedît em ê noku tê de bibînin. Niqtê toliyê dixwazim ji we re hewl dim. Wek Mette Dawid dij me re xeber didê Ayetê 41, hûn konin bixwînin, ez jî konim ji we re vekim. Mette 42, ayet 40, 41. Okey. Dibê لأنه كما كان يونان في بطن الحوت ثلاثة أيام وثلاثة ليالي هكذا يكون ابن الإنسان في قلب الأرض ثلاثة أيام وثلاثة ليالي. رجال نينوى سيقومون في الدين مع هذا الجليل ويتدينون لأنهم تابوا بمناداة يونان. بنرن بنرن توليد بيتشا وهوذا أعظم من يونان هنا كيا يسوع. كاسك جوي مع كنتر هاي كيا يسوع. يسوع الفداري عيسى مسيح فداري بيتشا دبيجي كاسك يواري والموجود الفداري كيا وهوذا أعظم من يونان هنا ها هنا سر خود به يسوع چه خود جه وتشي بكرا ولده و فرسين وكتب بجندرو فبدا رجي پر مهمة زونه به نبس يونان چر عيسى مسيح دكه أكيد پر إشارات مستقبلية للعهد عجار چر دبه إنه دبه عهدي كابن ونو بيه بس معناه ونرن نقطع فهمكن ما فيش شاهدو تاني هوني. أوكي أكيد شواهد برن مكونن أجوار هاول دمجي يوحنا شاش داو چور هايا رومية ها رومية 36 11 كون بيت شي ساقة شواهد برنا. بس أهم شيء تزونه به إنه رمزي مسيح وك يونان بي يمكن وقت ما قد أسبق قلت تبي كو يونان وكو مسيح أكون مش ترى هاول دم. مسيحوت نم معناه خلقي دوناكي ليه قوتشا ليخلص معناه هوتم بلاد خلاصكم نفس سيروني وسيشافني زكي حدو يونان دربوسكري نفس الشيء عيسى مسيح للسر عرضه توبيت دو او قبر دو ونكي دربوسكر يونان دخوست وملاتو بمره لي وقت ما قلت مسيح خاص وملاتو خلاص بالصليب وخدي مرها ولده انه وقت انجيل لوقا دونها دو بيج مرد به انه عزمون شد به بچه بخاطي واحد. نفس الشيء في داري مرها ولده افتقاد المدينة لأشخاص عن جد كراك پر بوجر محتوجن افتقاد بناء أشخاصه فمحتوجن بيتش نقطة تولية دخوزن بارها ولدم ومن ميكن كتب مقدس مع خول ده انه خده ندخوزه انسان خلاص بن او يبودا بن او کس رعد ببه شعوبات جه خوكت بروكت مع مسلمان دبن يزدي دبن كي دبه بوزي دبه كي دبه نخوزه تو هلاك به خوزه تو خلاص به رغم تمرد يونان رغم عصيان يونان لكن خدای خواست و ملتو وگره وره تشكي خدای را چه وبقعد منه وهو خلاص بن ارتكبوا وصاروا الآن غير صادر عليهم حكم بالانقلاب. ارتو حكمي أو نامو دينون نامو خيره يعني وگرين تف خده. امين امين. وقت ما قلت هم بير ناكن شتي خدش ما دخوزه احداثه قصتي يونان ام خوفا حس كن سر تشت تشتي دي خدش ما دخوزه تشتي سيسيه. Cihî tu lê, bojorî tu lê, mentiqê tu lê, şuûbê tu lê, Xwedê kê te istixdam kê. Ne hene tu bê hewa bişewtin, na, hene hewa xelas bin, Xwedê wan xelas kê. Emîn? Emîn. Haleluya. Hona meseleyê kundirê temam bê. Meş. Qesîs niha dixwe dike ez tarif jin neçel çêke. Emîn. Fa bila dilî me enced bi nifûsa bişewtê, başxosa bişewtê. Dilî me ne bi tiştin dibişewtê. Lenî hevno nifûs gî muhimtir in li cem Xwedê. Ka em rabin pisekin em li mêkin deq. Haleluya. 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 Bavkê min, Xwedayê min Îsa Mesîh, em zanin tu tenê pîroz e û em zanin kesek ji me temam tune. Ne ez û ne eye kes em temam in ya Rab. Lakin ya Rab tu me qiyade dikê gor xwestekê rihê te yê pîroz. Wek me xwend ya Rab em hevdu re elimîn. Dilî te şad be wextê em miletekî vegerîn cem te yê Xudan. Yanî em wê pîrozbîn dihesên. Wextê em dibînin kesek tê ya Rab te îman dike. Bila ne em eşxas in dilgirtî bin, bes ez xelas bîm û malbatê min xelas bî xelas. Na ya Rab em bibînin hêbetê te, xwestekê te û peyvê te yê pîroz li şiûba giştîkê ey Xudan. Ey Xudan were dest pê bike ji nav malê me de ya Rab. Ey Xudan ger eye fikir heye, ger eye tiştin ne liyaq navî te ne ya Rab tu bişkînî hiro de ya Rab. Ey Xudan wek tu mer ber me dielmînê ya Rab. Tu naxwazê me îbadekê, tu naxwazê me bişewtînê, tu naxwazê me bihelînê. Belkî tu dixwazî ya Rab ume min pîroz, ya Rab serhildan, ya Rab intîsar, ya Rab çê bibe ji me ya Rab. Ey Xudan ez ji miletî xwe nimê dikim ya Rab. Û eyê kes destî xwe rob ke heger kesek heye di fikrê te de hat bîrê te ger nav eşîrê te de ye, miletî te de ye, di bajarî te de ye, di malbetê te de ye, ger blokî te dibe, ger kî dibe nimê ke ji vê kes re. Belkî soz dînim te re ey Xudan ya Rab vê keso xelos bê. Wê keso vegerê li cem te ey Xudan. Ez nêlibim dilî min wek ya Rab yeqtînê bê ya Rab were şewitandin û dilî min bi wê şewitî. Na ya Rab dilî min bi însana bişewitê. Bi fikir hezkirinê te ey Xudan. Em te spas dikin ya Rab çimkî tu pîroz e, tu hêja ye û rehmetê te ne hiro û sibe de tenê ye. Lakin rehmetê te ya Rab heta dawiyê dinê ye. Navê bav û law.